Mas di 6.000 turista a yega nos isla a bordo di dos crucero, Norwegian Epic como e Carnival Horizon. Awe nos ta combersa cu tur e comerciantenan cu ta depende di turismo crucero pa asina aki nan duna nos opinion di con nan ta sinti cu e dia ta bayendo. Dia ta bayendo basta bon, basta activo, tin dos barco, esaki ta e miho barconan cu ta bin Aruba, bo tin Carnival y bo tin Norwegian Epic. Kon bo a mira e turistanan? Nan ta nan ta risibi boso kaluroso pa bai den e e tournan ku boso ta hasi? Si, sigur sigur. Aruba ta konosí komo un isla turístiko. Dus danki Dios nos ta hopi repeat turista i nos tin ku probechá awe. Un reto, tin retonan tòg apesar di tur kos? Mi ta kere awor aki ku e protokòlnan a kambia e ta bira mas fásil pa nos awor akinan. Tòg promé ta tin poko miedo. Pero awor ke turistanan nan ta hopi contento pa ta na Aruba. Nan ta sinti nan mes sigur. Dus nos ta contento. 6.000 tulis, mi nan no ke hasi nada. Nan ta kana, kana bai bini, bai bini, nan no ke kumpla. Ok, un kos so mi ta pidi Papa Dios yuda nos paso Aruba nos tin problema. Kiko ta e problema? Nos tin problema, Kaya Grandi ta perde. Paso den Kaya Grandi mi ta sinta buska mi pan tur diasabla. Diasabla m'a bai Kaya Grandi, m'a ful dia m'a bende 20 flolin. Kaya Grandi ta kaba. Mi ta pidi hendenan pulba wak sinta dleche Kaya Grandi. Pasobra hopi negoshi a sera. Hopi negoshi tin problema. Paso trahador nan no tin plaka pa paga trahador, tur e trahador a bai kas. Hopi hende sin trabou. Mi ta wak si gobierno por hasi un kos pa nos. E ariba e waf bo tin bo wak tin moveshon mi no tin nan no ta kumpla nan no ta kumpla paso Vilis a suta nos a suta nan mi ta kere nan tin plaka nan ta bashi nan ta bashi meskos ku nos. What did you see on around the island or this part of the city? Beautiful people, expensive places. I'm trying to see the water. Where the water at? Do you find that there's something missing maybe in the main street? Me. Enjoying the island? Yes. Where are you from? Texas. Monica. Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo le pareció el viaje? Ahí en el tranvía. La isla es muy bonita. ¿Todo bien? ¿Todo bien? Sí. ¿Falta algo? ¿Usted siente que No, falta todo algo? bien, perfecto. Disfrutando la isla por ahora. De lo que pudo. It's beautiful. We just got here like 10 minutes. So we'll see. Tantisimo biaha e comerciantenan cu ta opera den Welcome Plaza ta keha cu ainda no tin un solucion pa e situacion cu tin aki di e facilidadnan di baño publico. Aña bo por wak porta cera y keto bay aña den aña afo ainda no tin un solucion. Mi nunca no ta yuda mi sempre e problem tin baño e baño pero turist no por drenta aki nan pesey ora mi ta pone cos pafo e no no gusta pone cos pafo pero paden ta chikito mi no ta worry de esey pero baño ta mata mi pase ora e turist ta drenta aki nan e hole ta mata pasobra mi a bay tur camida pa wak si mi a hende pa yuda mi pa duna mi un cambio pa mi sali na sitiracion mi no por haña ayuda mi pa mi haña un lugar pasobra e turist no por drenta mi ta debe pa paga mi no ta traha no camida ainda mi no ta bende nada awo un turist so ta cumpra un shimi tin dia mi ta bin mi no ta bende nada mi a bay casa asina pasobra no por pasa aki banda pasobra e hole ta fis dia a bin aki nan hole tabata. Fis mi no por mi ta kana ku Clorox men e ku kos mi ta kana pa basha paden pasobra mi no por Clorox ora tur sa bin asina e ta sere e nanishi pero ayuda mi por fabor ayuda mi. First time on the island and I love it. I think it's amazing. Beautiful colors everywhere, beautiful shopping everywhere, beautiful prices everywhere. I love it. What's your first, like, impression other than that of the island? You see something missing? An address for me. An address for me. I love it. Honestly, it's nothing like home. So I think that most of the time when you come out here, it's just Magic. Of course. Of course. It's Aruba. Yeah? One happy place. Thank you very much. Well, te ainda un tiki slow, pero ya pa atardi nos ta sperando ya e mas e movishon, no? Paso hopi hende ta bai awor ku cruise rond di Aruba, ento ya pa atardi mes nan ta bin hasi nan compras. Kon bo ta mira e siguiente dianan ta bai ta i kon bo ta refleha e dianan tras di lomba ku e diferente cruceronan ku a bin pasobra nos a wak un waf di playa basta druk. Sí, mane siman pasá nos ta ta hopi druk. Ta ta un un dia di krusero ku ya ku nos ta wak ke ta ta mane un par di añanan pasá ku nos a bai den dje no. Pero nos ta wak e kon e ta bayendo, e ta bayendo hopi bon. Kon bo ta mira bon esaki ta reflehá den bo bentas? Bo ta sinti ku bo bentanan a bisa? Den nos benta nos ta wak ya e ke bo sa ku e ta un Mane comparando cu un par di añanan pasa, no? Ki ta bo expectativa awor pa e siguiente lunanan? Bo ta sinti cu esaki lo keda mescos? Bo tin algun preocupacion kisas cu bo ta wak den termino corto cu kisas por afecta? No, actualmente mane con ta bayendo cu nos turismo e ta bayendo basta bon. Enton ya mi ta spera cu e sigui asina, no? Cu ya nos ta wak ya cu e ta bay bin e low season, pero toch nos ta wak un schedule cu ta mas o menos. Turistanan contento, pero sinembargo comerciantenan tin vocifera nan preocupacionnan como tambe nan positivismo pa e situacion di nos turismo crucero. Hunto cu Benny Lee, ami ta Marco Espinosa, for di waf di playa pa 24 ora dot com. Nos ta e prome den noticia.